Riyanti ndleve hi ku lowu i Nongonoko Buku Yini. Muhumelerisi kuri Armando Mhlanga. Vahleri i Bishop Karl Masuke na Bishop Americo Hwati. Kasi amichinini hiri na madisambitsi nkuza mkhambani hingo hiteto. Awusheni varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini. Siku ra namuntlha la dia 28 la sexta-feira wo saseka swongazi kumbe Friday wo saseka swongazi ka siku ra namuntlha la ti 28 ka October ka 2022. Hi ri kona ka n'wina namuntlha n'wina varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini va bangela pergamo na n'wina hinkwenu mi kumeka ku tindhawu ta ku hambana va ku yingisela Nongonoko wa Buku Yini. Nge hina vatshunguri va miehleketo ni timbilu va Nongonoko wa Buku Yini hi fikile ka n'wina Friday lowa siku ra namuntlha wo saseka swongazi na hi tani Nongonoko wa Buku Yini lowu mi khomeleke wona siku ra namuntlha nhloko ya mhaka leyi ngi Bibele yi tiyisiwa hi ku dyondzisa kwihi xana? A Bibele yi tiyisiwa eku dyondziseni kwihi xana? A Bibele yi tiyisiwa eku dyondziseni ka yona hi kwihi xana? Nhloko ya mhaka leyo Bibele yi tiyisiwa eku dyondziseni ka yona hi kwihi xana? Bibele yi tiyisiwa ku dyondziseni ka yona hi kwihi xana? Nhloko ya mhaka kona leyi mi khomeleke yona leyo siku ra namuntlha hi na varhandzi vaseketeli wa Nongonoko Buku Yini tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona tikweni la Mocambique, tikweni la Swazilandia, tikweni la Afrika Dzulu, tikweni la Lesotho, tikweni la Botswana, tikweni la Zimbabwe, tikweni la Malawi, tikweni la Zambia. Hi kona hinkwako lomu hi nga ni vaseketeri va hina ni vatirhisani van'we na hina eka Nongonoko wa Buku Yini loyi ka ku vulavula siku rin'wana ni rin'wana ka vhiki ni rin'wana ni rin'wanyana. Hinkwako lomu hi lomu hi kumekaka ni vapfuni va hina lava va hi pfunaka hi ku hi yingisetisa vayingiseti tindhawu hinkwato leti hi Nongonoko wa Buku Yini. Hi nge hi pfumeleleni varhandzi vaseketeli siku ra namuntlha hi veka xikhongelo xa siku ra namuntlha xa ntirho wa hina loyi nga la ku teka siku ra namuntlha emutshamo wa xitulwini wa ku hlavutela mutshunguri wa miehleketo ni timbilu ta hina hi Nongonoko wa Buku Yini hi yelo wa xirhandzwa Bishop Karl Masuke. Na hi ku ka n'wina hi kombela eku pfumeleriwa hi kombela ka Xikwembu. Tatana Xikwembu xa hina wena Xikwembu xa tintswalo hi vito ra Hosi na Jesu Kreste loyi a nga hi fela xihambaneni hi kona i namuntlha siku ra namuntlha Friday wo saseka swongazi kumbe wa ntlhanu wo saseka swongazi wa siku ra namuntlha wa dia 28 wa ti 28 ka October ka 2020 ka 2022 ka 2022 na hi ku ka n'wina Xikwembu xa hina ku rhandza ka wena a ku yengeki ka vanhu va wena hinkwavo u va pfula mapfalo ya ku va yingiseta Nongonoko loyi hi wu kheta na hina va vulavuli hi kombela le ka wena u hi tata hi moya wa ku kwetsima leswaku hi vulavula swilo leswi swi nga ni mintokoto leyinene leyi hi kumaka ematsarweni ya wena ya buku leya ntima ya nomu wa ku tshuka. Hi nge tintswalo ni ku rhula ni ku kwetsima a tivele mahlweni ka vayingiseti hinkwavo tindhawu hinkwato leti va kumekaka ka tona hi vito ra Hosi na Jesu Kreste loyi nga fela xihambaneni hi laha ku nga heriki. Amen. Hi khensi varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa hina wa Buku Yini wa siku ra namuntlha wa nhloko wa mhaka leyi i mi khomeleke yona namuntlha. Hayi Nongonoko leyi taka na yona ka nguva leyi ya tintswalo ya ku rivalelana leyi se hi nga nghena ka yona masikwanyana lawa hi nga vula hi kona hi ku hi ta ni tinhloko mhaka leta ku se hi vulavula hi nguva ya tintswalo ya ku rivalelana ya ku teni ka Jesu Kreste la misaveni a tlhela ta hi fela a pfuka ku pfukela matilweni hi nga kona eku rindzeleni ku a ta vuya rini a ta hi lamula ka minawu leyi a nga ta hi siyela yona ya ku hi komba ku ku landza Xikwembu hi fanele ku hanyisa ku yini. Hikwalaho namuntlha hi mi khomele Nongonoko lowu wa nhloko wa mhaka leyi ngi a Bibele yi tiyisiwa hi ku dyondzisa kwihi xana? Hi loyi nga mi khomela wona wa ku komanyana swongazi swa ku
leswi Bibele yi dyondzisaka swona swi tiyisiwa hi yini xana hi xichangana xin'wana para hi swi twisisa ku hi swi tiva leswaku yona yo Bibele leyi hi dyondzaka kuzwa hi twisisa hi twa kahle ku yi vula yini hi kwihi ku dyondzisa loko hi faneleke ku hi ku twisisa ha kona xana na hi nhlokomhaka leyi nga mukhomberela siku ra namuntlha ku koma ka tinhlokomhaka leti ti ni ntokoto yo tsakisa swinene yo nandziha swinene varhandzi vaseketeli va nongoloko wa buku ri yini hikwalaho ke varhandziwa va hina a hi ngheneni mhakeni lana hi siya rito lin'we la ku koma la ku loko hi ni swivutiso a hi vutiseni mi nga chaveni ku vutisa mi nga chaveni ku vutisa futhi mi nga titwi na mini ripfalo leswaku loko hi vutisa va ta ku complain vutisani njhe hi moya wa kurhula ni moya wa ku basa leswaku leswi hi nga swi dyondza loko u nga swi twisisi leswi hlamuselaka swona hi ku ya mitokotoko loko u nga swi twisisi hi ta kota ku ta hi ndlela yin'wana leya ku ta ku hlamusela kuzwa u fambelana ni ku swi twa hi ku ya hi leswi u nga ta vutisisa swona exivutiso xa wena xa longoloko wolo hi nghenaka hi wona so siku rolero ku hi hlamusela hi wona tanihileswi nyamutlha hi nga nghena hi lowu a hi ngheneni ke amhakeni varhandzi va seketeli hi twa leswi hi nhlokomhaka leyi hi vutisaka leswaku a kuzwa hi twisisa leswaku Bibele swi tiyile eku dyondziseni ka yona hi fanele ku twisisa njhani hi leti tinhlamulo leti hi tikumaka eka nhlokomhaka Bibele swinene yi tiyile eku dyondziseni ka yona hi ku hi fanele eku pfumela eka Xikwembu ni ku rhandza ka xona vanhu hinkwavo va hanyisiwa hi xona Xikwembu hikuva Xikwembu xona xi rhandzile emisava swonghasi swinene xi nyika en'wana wa xona wa ku tswariwa a ri yexe a hetela misaveni a ta hi ponisa swidyoho swa hina leswaku un'wana ni un'wana loyi a pfumelaka ka yena a ta kuma vutomi lebyi byi nga heriki hi leswi hi faneleke ku hi dyondzisa hi swona Bibeleni leswi hi xihlokomhaka leyi nge ka hina a Bibele yi tiyisiwa hi ku dyondzisa hi mukhuva wihi xana a Bibele yi fanele ku dyondzisiwa hi mukhuva wihi xana hi mukhuva lowu hi fanelaka ku dyondzisa hi wona i vanhu leswaku a Bibele yona ha yoxe swinene ka yona yi tiyisiwa hi ku hi dyondzisa vanhu hi yona Bibele hi fanele ku hi pfumela le ka Xikwembu hi rirhandzu ni vukheta hinkwabyo bya hina hi hanyisiwa hi ku pfumela ka hina le ka Xikwembu hi ku hi pfumela leswaku Xikwembu hi xona lexi xi nga hi rhandza misava leyi xi bya xi hi rhumelela n'wana wa xona wo tswariwa a ri wun'we a ta hi fela misaveni leswaku un'wana ni un'wanyana loyi a pfumelaka le ka yena a nga kala a nga fi a ta va ni vutomi lebyi byi nga heriki evuton'wini bya yena van'wani va ta ku hina ha khongela masiku hinkwawo mina ni tswariwile ni hundzuka eku khongeni ni yo tswariwa emutini wa ku khongela swoswi ni 23 wa malembe na ni kha ni hanya la misaveni a ni hundzukanga ni yo tswariwa mutini wa ku khongela mara ni ta fa ku ni vula leswaku ri Bibele loko hi pfumela le ka Jesu Kriste hi ta va ni vutomi lebyi nga heleka no a hi vuli nyama leyi ya wena ku yi nga kala yi nga hi vula moya wa wena i moya wa wena lo u fanelaka ku ve ni vutomi lebyi nga heriki u to kala u nga fi loko hi pfumela le ka Bibele leswi hi ka swona leswaku Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi leswaku va xi rhumela n'wana wa xona loyi a nga tswariwa a ri wusaka a tlela misaveni a ta hi fela leswaku hi kuma vutomi lebyi byi nga heriki a hi vuli nyama ya wena mana kumbe kokwana kumbe mpwethu kumbe makwerhu kumbe sobrinyo a hi vuli nyama ya wena yi ta fa mani swi nge endleki nga fi kwambili ya Kreste yi file nyama mara moya wa wena lowu hi wona lowu to kala u to kuma vutomi lebyi nga heriki loko u pfumela leswaku
je Xikwembu xi rhumelile n'wana wa xona la misaveni a ta hi fela leswaku hi kuma vutomi lebyi byi nga heriki. A hi vulavuli hi nyama, a hi vulavuli hi nyama, hi vulavula hi moya wa wena, leswaku loko u pfumela leswaku Bibele leswi yi hi dyondzisaka swona, leswi hi faneleke ku dyondzisa swona hi leswi swi vulaka swona Bibele tanihi nhlokomhaka leyi nga hi hlangana na yona namuntlha, swa ku Xikwembu xi kona, Xikwembu xa hanya, Xikwembu xa hi rhandza, hi hanya hi kona ka xona. Xi zile xi kota ku rhumela n'wana wa xona a ri wun'we la misaveni loyi a nga tswariwa a ri yexe, leswi yi vulaka swo Bibele ku hi fanele hi dyondzisa swona. Ku loyi a nga ta pfumela leswaku Jesu Kreste a ve kona la misaveni, a tile a ta hi fela minandzu ya hina hinkwerhu leswaku hi hlantswiwa swidyoho, a ta kala a nga fi, a ta va ni vutomi bya pindzukela ku kokuzwa ku misava leyi ku golokotlo yi hela. Hi ku vula loko ka yona Bibele a hi vuli nyama ya wena leyi yi nga ta fa, ku ta hi vutisa ku leswi minge loko hi pfumela, mina ni pfumelile ni tswariwa ku khongeleni na ha vona va ka hina hambi hi mina ni ta fa hikwala ka yini ku ni pfumelile nyama ya wena, makwenu wa mina, sobrinyi wa mina, nsati wa mina, makabye wa mina, kokwana wa mina, mhana wa mina, yi ta fa nyama. Leswi nge endleki yi nga fi, hambi ya Kreste nyama yi file, mara leswi hi vulavulaka hi swona, hi dyondzisaka hi swona hi Bibele, tanihi nhlokomhaka leswi hi byelaka swona swa ku hi fanele ku hi dyondzisa yini hi Bibele. Hi dyondzisa leswaku moya lowu wa wena loko u pfumelile eka Jesu Kristu, hi wona lowu to va ni vutomi lebyi byi nga heriki. Nyama yona hayi yi ta fa nyama, futhi yi tlhelela ntshurini la hi humaka kona. Swi nga ka swi nga koteki ku nyama yi ta fa. Hi lwela ku dyondzisa leswaku u swi tiva leswaku u ta va ni vutomi lebyi byi nga heriki emoyeni, a hi le nyameni, makwenu wa mina, nkosikazi ya mina, mpfowethu wa mina, makwerhu moyeni wa mina, xirhandzwa xa mbilu ya mina, nga munghana wa mina, hinkwenu ni mi khongotela leswaku mi tiva mhaka leyi. Loko hi twa leswi hi dyondzisiwaka swona hi vafundhisi hi mhaka Bibele, hi tanihi nhlokomhaka leswi hi tisaka swona namuntlha, hi ta va ni vutomi lebyi nga heriki. A hi nyameni munghana, a hi nyameni. U nga hi vutisi swa ku hi ndava va ha faka vanhu kwihi, hinkwenu vanhu va khongela. A hi vulavuli nyama ya fa, hi vulavula hi moya namuntlha. Moya wa wena lowu hi wona lowu u to va ni vutomi lebyi nga heriki loko u vekisa ripfumelo ra wena le ka Xikwembu leswaku xi ku rhandzile, xi bya xi ku rhumelela Jesu Kristu a ta ku fela leswaku u ve ni vutomi bya mpindzukelo. Hi vulavula hi moya, hi vulavula hi moya. Hi vona lowu to va ni vutomi bya mpindzukelwa, ni lowu hi wu khongelelaka, hi khongerisaka leswaku hi ku a hi khongeleni, hi pfumela ka Xikwembu leswaku hi ta kuma vutshamo ematilweni. A hi nyama leyi ya ku gqoka swifambo, yi famba hi timovha, yi etlela ka tiyindlu ta manyunyu, yi fenengela emaphuma, yi tshama kwihi ya mapraya ya pela. A hi yona leyi to kala yi nga fi. Leyi ta fa leyi yi yaka mapraya ya hi nyika fresco, hi tshama ka ku ba moya wa ku titimela khwatsi, hi tsakisa nyama leyi. A hi vulavuli hi yona, hi vulavula hi moya. Hi wona lowu to va ni vutomi lebyi byi nga heriki, makwenu wa mina. Murhandzi museketeli wa Nongonoko Buku ri yini wa siku rin'wana leyi taka la hina, hi leswi hi vulavulaka la swona. Hi ku vamakwerhu va ku rhandzeka hosini le ka n'wina siku ra namuntlha, leswi hi nga mi khomele swona swa siku ra namuntlha swi fikile ugamo hi makwakwani ni nongoloko wa hina wa siku ra namuntlha wa Buku ri yini ya siku ra namuntlha, leswaku a hi khutazekeni, a hi khodeleleni ku hi pfumela ku Jesu Kreste a hi felile. Loko hi pfumela le ka yena leswi a nga hi fela a tlhela a pfuka, hi ta va ni vutomi lebyi nga heriki, na ku nga ri nyama. A nyama hayi, hambi hina hi vulavulaka namuntlha leswi swi ngo xa mundzuku mi ku nyama liya yi nga vulavula tolo hi moya lowuya wu nga hi dyondzisa. Nyama ya kona yo riya a ya ha ri kona, hi tlhelele ntshurini, moya wu fambile wu ya xibakabakeni laha wu nga ta hlayiseka kona ku kokuzwa ku fika siku ra ku avanyisiwa. U tlhele u hlamara ku a hi chumayela ku hi ta kuma vutomi lebyi nga heriki hikwalaho ka yena a file. A hi fanga hina, ku file nyama, moya wa hina a wu fanga. Swi nga endleka hi tlhele hi ta hlangana na wona siku rin'wanyana wu ri kona exithuveni xa ku nyima iwu avanyiseni loko ku fika siku ra ku avanyisiwa. U nga hlamari loko u twa ku mundzuku a ha ri kona esukeni la misaveni, hileswaku ku sukile nyama leyi.
a ku nga ta va ku nga sukanga moya. Hi leyi vulavulaka hi yona moya leswaku moya lowu loko u pfumela le ka Xikwembu tanihileswi hi dyondzisaka hi swona eBibeleni u ta va ni vutomi lebyi nga heriki emoyeni. Varhandzi va seketele va Nongonoko wa Buku Yini, na hi nge se ya kule na n'wina varhandziwa va hina, a hi khomeni switsalo. Nhlokomhaka yi komile ni tindzimana leti nga ta mi nyika mi nyika tindzimana tinharhu ntsena leti mi nga ta dyondza ndzimana ni ndzimana leyi nga ta mi nyika yona. Hi ta mi nyika tivhesi ta 2 mi dyondza tona, mi twako leswi hi nga vulavula hi swona hi siku ra namuntlha swa fambelana ni tindzimana leti hi mi byelaka tona. Hi nge a hi khodeleni ni ku hi dyondzisiwa hi matsalwa ya Moya wa ku kwetsima. Hi khomile switsalo ka tsalani hi ku ha swi tiva ku se switsalo mi khomile, tsalani tindzimana hi titi. Hi mi nyika Johani muvhangeni wa 3 vhesi ya 16 mfunda 16 na 17 mi nyima na mi vona a dizutu a vhesi ya Johani i 3 vhesi 16 ni 17 hi ya yima na hi vona 18 finish class hi yima kwakwalaho. Hi ndlula kwalaho hi tlheleko switsaro swa n'wina leswi mi nga swi khoma hi tsaleleni buku leyi ya Vahebheru 11 i vhesi ya 6 na 7 hi ya nyima na hi vona 8. I Vahebheru yelweyo hi faneleke ku tsala yena exipimo xa yena xa 11 a vhesi ya 7 hi nyima a hi ya vhesi ya 6 hi dyondza 6 na 7 hi ya nyima na hi vona 8. Hi leyi hi nga mi khomere yona futhi i buku ya siku ra Nongonoko wa siku ra namuntlha. Hi ya hetelela hi buku ya papela ra ku tsaliwa hi mfana loyi wu dyondzisiwa a yingisa swinene a vulavula nomu wa yena hi marito ya Paulo Titu. Hi yena loyi mi nyikaka yena eswileleto swa yena swo leleziwa hi Pawulosi leswi a nga khale swi vulavulela. Se hi mi nyika leswaku mutsaleni na yena Tito loyi aka ndzimana ya Doshi versikulo ya 11 hi funda evhesi ya 11 na 12 ya nyima na hi vona 13. I Tito 2 verse 11 na 12 hi yima na hi vona 13. Tito Doshi vhesi ya 11 hi funda i 11 na 12 ya nyima na hi vona evhesi ya 3. Hi leswi hi nga mi khomele swona siku ra namuntlha. Varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yini, na hi ku le ka n'wina hi pfumeleleni siku ra namuntlha hi tlhela hi ya ka tatana Xikwembu hi ya kombela ku a nkarhi lowu hi nga wu kombela wa ku ya kolomu ka 22 minutes na hi vulavula wu fikile makumu a tlherisela le ka n'winyi wa yena loyi hi nga kombelele ka yena. A hi pfumeleleni na n'wina mi hi pfumelela hi vula leswi hi ku tata wa hosi ya hina Jesu Kreste ku lulama ka wena ku hi ponisile hi ku tatana Xikwembu a ku rhumile emisaveni u ta hi fela ku hi hlantswa swidyoho emoyeni leswaku loko hi pfumela le ka wena swa ku hi felile u hi kutsurile hi ta va ni vutomi lebyi nga heriki. Hikwalaho hi tlhelisela marito ya hina siku ra namuntlha xirhandzu xa hina tanihi ku u hi tshembisile u ku a ku na munhu ni wun'we loyi a nga ta ya ka tatana loko a nga ndlulanga le ka wena. A ndlela ya ku ya le ka tata wa wena i nga Xikwembu. Hi wena hi fanele ku hi pfumela ka wena hi wena u nga ta hi khoma hi woko ku hi fambisa la Xikwembu xi nga kona. Hi nge hikwalaho hosi ya hina Jesu Kreste murhandzi wa hina wa mimoya ya hina ni nyama ya hina u hi rhandzile u hi dyondzisile ku loko hi lava ku hi kota ku hlantswa i moya wa hina wu basa leswi ha hi la misaveni a hi cukumeteni nyama ni ku navela ka yona hi tshama ni ku navela ka moya hi ta va hi hlawulekile swinene. Hi nge hikwalaho na Xikwembu xa tintswalo hi tlherisela marito lawa emahlweni ka wena hi tintswalo ni kurhula ni ku kwetsima hi lana ku nga heriki. Amen.